Yang pertama adalah melakukan identifikasi penyebab utama. Batuk bisa disebabkan oleh berbagai hal, seperti misalnya infeksi saluran pernafasan, misalnya flu, kemudian pilek, bronkitis. Kemudian bisa juga karena alergi atau asma yang dipicu oleh debu, serbuk sari atau bulu hewan. Kemudian bisa juga karena GERD, ya, gastroesophageal reflux disease. Itu kondisi di mana asam lambung itu naik ke kerongkongan. Bisa sampai ke, kalau dia sampai keluar ke tenggorokan, ke saluran nafas, itu bisa memicu batuk. Kemudian iritasi lingkungan, misalnya dari rokok, asap rokok, kemudian polusi, dan udara kering. Nah, untuk memastikan ini, saran saya ya periksakan diri ke dokter setempat untuk menemukan penyebab pasti dari batuknya, ya. Yang kedua, tips untuk mengurangi batuk secara alami. Nah, berikut ini langkah-langkah yang bisa dilakukan di rumah. Pertama, perbanyak minum air hangat. Air hangat bisa membantu melegakan tenggorokan dan mengencerkan lendir. Yang kedua, gunakan madu. Campurkan 1 sendok teh madu dengan air hangat atau teh, ya, untuk meredakan batuk. Insya Allah bisa. Yang ketiga, hindari pemicu batuk. Hindari asap rokok, ya, udara dingin atau alergen seperti debu, bulu hewan, dan lain-lain. Kemudian gunakan humidifier, ya, pelembab udara jika udara di rumah terlalu kering. Gunakan alat pelembab udara untuk membantu melembabkan udara, yang yaitu insya Allah bisa membantu juga, ya, mengurangi batuk kalau itu penyebabnya, ya. Selanjutnya adalah berkumur dengan air garam hangat. Ini juga bisa. Caranya, larutkan setengah sendok teh garam ke dalam segelas air hangat. Nanti berkumur beberapa kali sehari. Itu bisa untuk membantu mengurangi iritasi tenggorokan. Jika perlu, gunakan obat batuk sesuai penyebabnya, ya. Kalau batuk kering, gunakan obat yang ada kandungan dextrometorphannya. Nah, itu cari aja, misalnya di apotek. Tapi kalau ke apotek mudah sih, tinggal bilang aja, saya mau obat batuk berdahak. Obat batuk kering. Itu biasanya obat yang mengandung dextrometorphan. Kalau batuknya berdahak, gunakan obat ekspektoran, ya, seperti guaifenesin. Obat yang mengandung guaifenesin untuk ekspektoran. Kalau karena reflux GERD, ya, karena reflux asam lambung, maka obatnya ya antasida, kemudian golongan PPI, proton pump inhibitor seperti omeprazol, lansoprazol, dan yang lainnya. Nah, itu untuk mengatasi GERD. Kemudian pastikan untuk segera menemui dokter, ya. Periksakan ke dokter jika batuk berlangsung lebih dari 3 minggu. Ada gejala serius seperti demam tinggi, sesak nafas, nyeri dada, atau batuknya berdarah. Kemudian pasien memiliki riwayat penyakit paru kronis seperti asma, PPOK, atau TBC. Untuk pencegahan batuk berulang, pertama, hindari merokok, ya, atau paparan terhadap asap rokok. Lalu tingkatkan daya tahan tubuh dengan makan makanan yang sehat, cukup tidur, dan olahraga secara rutin. Lalu mungkin diperlukan ini, ya, tapi tidak selalu, ya, vaksinasi flu atau pneumonia jika direkomendasikan dokter, terutama untuk pasien dengan risiko tinggi. Nah, dengan mengikuti langkah-langkah ini, diharapkan batuk yang membandel dapat teratasi, ya. Semoga bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab.